Аԥсуа литературатә жәабжь ихьӡадҳәалоуп Џьума Аҳәба. Иааԥынны, ифантастиканы, иҿыханы, иццакы-ццакуа иуԥылоит уи иажәабжьқәа, аха иуԥырҵӡом. Ааигәа иҳаԥхаз Џьума иҩызцәагьы ихы хәмаруан, Џьума есымша акы дахыццакуеит ҳәа. Акыр игәылҭәаан уи ирҿиара, иуаажәларратә ԥсҭазаара, иҩызара. Иахьа ҳашәҟәыҩҩы хазына ҳаилацәажәарц ҳаиқәшәеит абри астудиаҿы Анатоли Лагәлаа, апоет, Светлана Қарсаиаԥҳа, аҟазараҭҵаҩы, Ахра Анқәаб, аԥсуа литература акафедра арҵаҩы еиҳабы. Бзиала шәаабеит. Зегь раԥхьа иргыланы, Анатоли, ухаҵкы, исҭахуп, уҩыза, шәеиқәлацәамызт, аха шәеиҩызцәан, уихцәажәар хәыҷык. Ҳаԥсуа литератураҿы ииашаҵәҟьан иреиӷьӡоу ҳапрозаикцәа рыхьӡ анаҳҳәо, есымша ҳгәы ихааӡа дҭоуп Џьума Басариан-иԥа Аҳәба. Џьума Басариан-иԥа Аҳәба ҳлитератураҿы иҟаиҵаз даара ирацәоуп, еиҳараӡакгьы апроза ажанр аҿы. Ажәабжьқәа. Ажәабжьқәа. Уи иажәабжьқәа иахьа адунеи алитератураҿы, аԥсуа литератураҿы мацара акәымкәа, адунеи литератураҿы ирацәаны еиҭаргахьеит атәым бызшәақәа, англыз бызшәа, аиапон бызшәа, афранцыз бызшәа, аурыс бызшәа, бызшәа дуқәа рахь еиҭагоуп, избанзар, араҟа аиҭагаҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа ирбеит ииашаҵәҟьаны абаҩхатәра ду шыҟоу, аҟазара ду шыҟоу. Џьума Аҳәба сара ибзиаӡаны исзааигәаз ашәҟәыҩҩцәа дреиуоуп, шәҟәыҩҩык иаҳасабалагьы, уаҩык иаҳасабалагьы, литератор бзиак, згьама ҵаулоу, ахара иԥшуа, литератор бзиак иаҳасабалагьы. Иажәабжьқәа ртәы ануҳәа, зегь раԥхьа иргылан, Џьума Аҳәба иажәабжьқәа рылоуп дызлаҳгәалашәо, убри аҟынтәи иара дҭызҵаауа Ахра Анқәаб, иара ирҿиамҭақәа астудентцәа ирызнеигоит, ибзиаӡаны идыруеит ҳәа сыҟоуп иажәабжьқәагьы, иромангьы, иҩымҭақәагьы, ипублицистикагьы. Џьума Басариан-иԥа зыԥсаҭа бзиахаша Анатоли ишазгәеиҭаз еиԥш, хымԥада, ҳаԥсуа проза ҟацаӡа, амилаҭтә проза ҳәа азуҳәаратәы ишьақәзырӷәӷәаз арҿиаҩцәа, авторцәа дырхаҭарнакуп, дыруаӡәкуп, дрыԥхьагылоуп ҳҳәаргьы агхьа ҳахьӡом. Ирҿиамҭақәа, ишазгәаҭоу еиԥш, хымԥада, апоезиала ишьаҿа ихигеит, аха еиҳа имҽхак ахьыҭбаахаз, иҽахьышьақәирӷәӷәаз апроза ажанр, хықәкыла иаҳҳәозар, ажәабжь ажанр аҟны. Иажәабжьқәагьы, иара убас егьырҭ ипрозатә ҩымҭақәагьы арҵаратә программа, ашкол, абжьаратә школ аиԥш, еиҳау аҵараиурҭа арҵаратә программагьы иалоуп, астудентцәа уи. Еиҳарак шәызхысуеи уаҟа? Ну, уаҟа арҵаратә программаҿы иажәабжьқәа рыла ҳалагоит, хымԥада, авторцәа егьырҭ зегь реиԥш ирҿиара азеиԥш ҳәа ҟаҵаны, аха ԥыжәара, ахықәкра ззаҳуа иажәабжьқәа автор дарбанызаалакгьы амни, еиҳа иҽахьышьақәирӷәӷәаз, еиҳа имҽхак ахьаҳаҭаз, егьыс ак бжьажьны, ак ларҟәны, ак ҳаракны ҳәа акәӡам. Хымԥада, астудент аԥсуа бызшәеи алитературеи азанааҭ шьҭызхуа аԥхьаҟазы арҿиаҩы ҳаззааҭгыло иӡбахә нҭкааны идыруазароуп, аха уи аангьы дызлалкаау, мамзаргьы егьырҭ ашәҟәыҩҩцәа рҿынтә иарбан ҷыдароу, иарбан стилу, иарбан знеишьоу ҳәа абарҭқәа идырырц азыҳәаны. Џьума Басариан-иԥа иажәабжьқәа ишаҳҳәахьоу еиԥш, Ҭоуӷан аума, егьи Хьышьаш аума, анаҩс дара ҳлитератураҭҵааҩцәа қәак бзоу ажәабжьуп ҳәа ирыԥхьаӡоит, џьоукы-џьоукы повеступ ҳәа ирыԥхьаӡоит, ажанр аҿынтәи ҩба ироманқәа, «Амҩа сҩы акәзааит», «Аҵыхәтәантәи ахамышҭыхә» мацара адагьы ари идуӡӡаӡоу томла, том рацәала иаԥҵоу рҿиамҭоуп уҳәартә иҟоуп, аҵаки изыхҳәаауеи ишаарԥшуеи уҳәа рыла. Иажәабжьқәа рҿы ҷыдарак еиҳараӡакгьы абас изҭшьны иазгәасҭарц исҭаху, абри Ҭоуӷан акәыз, Хьышьаш акәыз, иара Бзоу акәыз, аԥстәқәа рхаҿсахьала, амни афилософиатә знеишьала, ауаҩы ибзазашьа, ауаҩы ихәыцшьа, ауаҩы идунеи аԥсҭазаара аҟны иҟазаара ахықәкы аарԥшра даараӡа иманшәаланы, даараӡа ҟазарыла, сахьаркырала иаазырԥшуа авторцәа дыруаӡәкуп Џьума Аҳәба. Светлана Қарсеиаԥҳа дсырцәажәар сҭахуп, избан акәзар, иара Аԥсны аҟазара данахагылаз, акыр шықәса инеиԥынкыланы аус еицыжәуан, насгьы ирҿиарагьы ибдыруеит, инагӡаны, аха аусураҿы абри, нас, ипублицистикагьы ӷәӷәоуп иара. Џьума Басариан-иԥа Аҳәба, ииашоуп, нас, уи прозаик дууп. Сара ашкол санҭаз аахыс абри иажәабжьқәа, абри Бзоу аниҳәа, абыржәы иаразнак схы-сҿы сылақәа ирыхгылеит убри ажәабжь. Убас еиԥш иаԥиҵоит ахаҿсахьа, уи акыр шықәса уамыԥхьаргьы, нас уара ассоциациатә ҳасабла иаразнак уаԥхьа ицәырҵуеит. Уи адагьы, нас, «Акәашымцаҳагьы» исгәалашәоит, ажәабжьқәа, абри саныхәыҷыз, ашкол санҭазгьы сзыԥхьоз, убарҭгьы абыржәы исгәалашәартә еиԥш, убыс асахьа ҭихҵәҟьоит ииашаны, Ахра аиаша иҳәеит. Агьырахь иара адраматургиагьы инапы алакын. Атеатр аҿы. Атеатр аҿы, нас, ажурнал «Аҟазара» аԥхьагьы атеатр аҿы акыр шықәса Нели Ражьден-иԥҳа Ешба аус анылуаз, иара аус иуан алитературатә хәҭа еиҳабыс. Сара ашәҟәыҩҩцәа ииашаны уи урҭ рыбиԥара даҽакалашәа иҟоуп. Избан акәзар, уажә Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа иоума, Џьума Аҳәба, мамзаргьы нас иара Мушьни Лашәриа, агьырахь, агьырахь, Никәала Кәыҵниа, абарҭ уанрацәажәоз, иџьоушьоз абриаҟара иҵаулан, мҽхакы ҭбаала иҟан рдырра, избан акәзар, урҭ ибзиаӡаны ирдыруан аҟазара. Атеатртә ҟазарагьы уахь иналакны, сара Џьумеи сареи абалет ҳалацәажәон, амузыка ҳалацәажәон, атеатртә ҟазара уи ҳәарада. Избан акәзар, абри ажурнал «Аҟазарагьы» ус аӡә дахаргылатәуп ҳәа Џьума дахадмыргылаӡеит. Усҟан усшәа иҟаӡамызт, уажәы аамҭақәа иаҳа рҽырԥсахт, аха усҟаны даара игәаҭаны ауаҩы иара иаҳа дыззыманшәало иидыруа ҳәа, уи иидыруазгьы рдыруан, уигьы акраҵанакуеит. Убри азыҳәан иара Џьума Аҩымҭақәа иман, исгәалашәоит, «Аҳақ ашәара», «Ҳашьхақәа рышәшьыра» ҳәа атеатр. «Аҳақ ашәареи «Ҳашьхақәа рышәшьыреи» ари иара идраматургиоуп. Аҩбагьы аԥсуа театр аҿы иқәдыргылахьан, аха уи нас-нас ҳалацәажәозар акәхап, сара еиҭасҳәар сҭахуп, заҟа џьабаа аҵаз, заҟа уадаҩра алаз убри «Аҳақ ашәара», избан акәзар, 37-тәи ашықәсқәа ирызкуп, арепрессиақәа ирхылҿиааз усуп азыҳәаны ақәыргыларагьы, убригьы насшәа нас ҳалацәажәозар акәхап. Иара иалацәажәон иажәабжьқәа, нас, аԥстәқәа рыблала, аԥстәқәа рхәыцрала, сара исгәалашәоит «Даҭгәыл» ҳәа, усҟан схәыҷын, убри убас ак интересс икны саԥхьон, абас аԥсуаа рҿы абас иҟалома, лара ахҭырԥа лхаҵаны дабрагьны аӡӷаб, убырҭқәа. Џьума Аҳәба ииашаҵәҟьаны, абни иара иажәабжьқәа шиҩуаз еиԥшҵәҟьа, ибзианы еиҭеиҳәон дызлагылаз, иибаз, ихаҿы иааиуаз. Ҳара ҳхәыҷқәан усҟан, 10-тәи акласс аҿы ҳтәан, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҟынтәи иҳазнеит, Очамчыра ақалақь аҿы еиҿкааны иҳаман алитературатә семинар Џьума Аҳәбеи Рауф Ебжьноуи. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла инанашьҭит, ҳара нас ҳажәабжьқәа, ҳажәеинраалақәа ҳрыԥхьон, дара иалырхуан иреиӷьыз, уброуп сара зегь раԥхьаӡа Џьума дахьызбаз. Уи убыс еиҭеиҳәон ажәабжь, убыс еиҭеиҳәон ииашаҵәҟьан, уи нахыс абри ажәабжь иԥшааны саԥхьандаз ҳәа, иԥшааны исҵанда, избандаз ҳәа. Сара насгьы саныҷкәынӡаз инаркны Џьума Аҳәба бзиа избоз, зышәҟәқәа схчы иаҵаз ашәҟәыҩҩцәа дреиуоуп. Сара апрозаҿы иахьа усазҵаауазаргьы иреиӷьӡоу ҳапрозаикцәа рахь исшьоит Алықьса Гәыгәуеи, Алықьса Џьениеи, Џьума Аҳәбеи. Арҭ ахҩык ииашаҵәҟьаны апрозаҿы акыр ҟазҵаз, акыр зылшаз, шәышықәсала дара иҟарҵаз аус аҳракыраҿы анеира аҭахуп. Избанзар, урҭ ирымпыҵыз аҩымҭақәа бжеиҳарак харгалеит адунеи аҿы иреиӷьӡоу аформа азыԥшаан, иреиӷьӡоу астиль азыԥшаан, иреиӷьӡоу аԥсихологиатә жәабжьқәа рҩит. Убри иануҳәа, Анатоли, уажәы Ахра сизҵаар сҭахуп. Ҳара зегьы аамҭак азы асқьала, асқьала ҳәа убас ахьӡ цаны Гена ҳазхәыцуан, аха сара сгәы иҭахеит ашьхақәа рылыԥха шәҟәы. Исгәалашәоит, сан ианылкыз, данааԥхьоз, убра илгәаԥхаз, илгәамԥхаз данрылацәажәоз, убри уанаԥхьаз, абри аԥсуа бызшәа абас амца уҽҳәатәаны ахәышҭаараҿы абри ухы-угәы ҭәны уанаҟоу, абас ухы-угәы убысшәа уҟанаҵон иара, абни ауаџьаҟ амца, акәашымца зҭаз. Акәашымца, иара акәашымца ахаҭагьы ус ауп. Ахаҭагьы, ии. Араҟа ишазгәашәҭахьоу еиԥш, абни иажәабжьқәа рҿоума аҩымҭа иааирԥшуазаалак иара, Светлана ишазгәалҭаз еиԥш, уаҟа уадгыланы абыржәы уара ухаҭа уи ахҭыс аҿы, уи аамҭаз уаҟа уҟоушәаҵәҟьа ауп дышцәажәо. Акәашымца акәыз, иажәабжьқәа зегьы, иара иҩымҭақәа реизгагьы ишаҳҳәаз еиԥш, ахьча иҳаҭхәажә акәзаат, егьи аԥстәқәа ахьааирԥшуа акәзаат, иарбан зҵааразаалакгьы ицәырго, Анатолигьы иазгәеиҭеит, амилаҭтә проза аҳаракыра аҿыҵәҟьа ақәцә, акаҵәара ҳамҳәои? Ашҟа икылго, иара згәылҩаау, мамзаргьы иарбан жәлару зыԥсҭазаара аарԥшу, зхәыцра аарԥшу, зыԥсихологиа аарԥшу, дарбан милаҭзаалак данаԥхьалакгьы аԥхьаҩ бзиа ҳәа ззырҳәо. Иимнырырц ада ԥсыхәа амаӡам иара, иаарԥшышьагьы, иҳәашьагьы. Тематикалоума, мамзаргьы аидеиа ирыҵоу ала, аки-аки абас еихҳәаалоушәа, сажәа сыррацәозаргьы, ахьча иҳаҭхәажә, иахьатәи ҳаамҭала ҳазхәыцуа, арахь 21-тәи ашәышықәса аамҭа ҿыц, мамзаргьы даҽа хәыцшьак, даҽа дкылашьак анаҳҳәо. Хымԥада, ари иҩижьҭеи акыр жәашықәса шахыҵуагьы, иҟазоу, ашәҟәыҩҩы иҟазоу арҿиаҩы иоуп зҩымҭақәа анарха рыманы жәашықәсала аԥхьаҟа ицало. Уи шьақәзырӷәӷәоуп, абни ашьхақәа рылԥхоума, иарбан, инапы иҵаҵаз иарбан прозатә ҩымҭазаалакгьы, абни асимволтә ҵакы, афилософиатә, аԥсихологиатә знеишьа аҭаны иаԥхьо азныктәиала иаразнак исзымгар ҟалап аҵаки аидеиеи, аха зегь дара роуп, аинтерес кны, агәаҳәара уманы, сеиҭааҳәны, сеиҭаԥхьандаз, абни исоуа, исаҳауа, ибызшәеи, исахьаркышьеи, иҳәашьа, абни ажәа амца еиқәын ахәышҭаараҿы мацара лакәӡам изхиркәшаз, мамзаргьы ҳәоук иҭагӡаны акәӡам. Абни амца ахьеиқәуи, иара убри аԥхара уара ухаҭа иунырратә аҟнынӡа унаганы аарԥшышьа. Ари ҟазара дуӡӡоуп, хымԥада. Анатоли, абас, нас, ажәабжь ҳәа зырҳәоит, аԥсуаа зегьы ажәабжь рыхьӡуп, аха иара алитературатә жәабжь, убри дахыҳәҳәон асқьалахьы днеиртә еиԥш, нас, шәеибадыруан ибзианы. Џьума Аҳәба иажәабжьқәагьы, ироманқәагьы, иповестқәагьы зегьы ажурнал «Алашара» ашәхымс ихыҵноуп адунеи шабаз. Урҭ зегьы сара ицәгьамкәа издыруа жәабжьқәоуп, романқәоуп. Иара ихаҭа акырынтә иҳәо саҳахьан, ашәҟәыҩҩы ажәабжь даналаго, раԥхьатәи ицәаҳәа хысуазароуп ҳәа. Иашаҵәҟьан. Ус иаап, аха мышҭыхгьы. Раԥхьатәи ицәаҳәала иаразнак аԥхьаҩ убри аҩыза аенергиа илеиҵоит, аҵыхәанӡа даԥхьаанӡа даҟәымҵуа. Џьума убыс иара иажәабжьқәа зегьы, шамахак иажәабжьқәа зегьы убыс иҟоуп. Абри угәуҽанӡамкәа абас инаугәыдиршәлон, нас уаԥхьар акәын, убри арахәыц уқәлан уцар акәын. Насгьы абри еиҳараӡакгьы Џьума ироман «Ахамшҭыхә», уи ҳажәлар ирхыргаз аибашьра иазкын, насгьы иара абри аибашьра зегьы ахы инаркны аҵыхәанӡа далагылан, иҷкәынцәа ҩыџьагьы иаргьы ахы инаркны аҵыхәанӡа иалагылан, иибаз, иаҳаз, инырыз, дызблыз убри ауп ароман ахь иигаз. Уи Џьума иҷкәынцәа ртәы ҳалацәажәоит, избан акәзар, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирацәаҩны ирыхьит уи, убас ирааӡеит рхәыҷқәа, инеины ахы инаҿагылеит рызегьы, дара аҭаацәагьы ргәы ҵыблааны убыс инхеит мчы рылаӡамкәа, амала ирааӡеит дара убыс. Убри аҟынтәи иара Џьумагьы убас аҷкәынцәа ахьиааӡаз адагьы, абни ихысызоума, ҳажәлар зҭагылазоума, дцо-даауа дааҟәымҵӡакәа иҩуан, акы ианиҵон, Урыстәылатәи акьыԥхь аҿы дцәырҵуан, анахь дцәырҵуан, даара иҟаиҵаз рацәоуп иара убри аганахьала. Убри аамҭа ҳаналацәажәо, абри иахьагьы сыла ихгылоуп ииашаны. Исгәалашәоит абри ҳаибашьцәа Гагра ахы ианақәиҭыртә, ҳара ателехәаԥшраҿы, нас усҟан аус зуан, ателехәаԥшра усҟан Лыхны иҟан, акультуратә хан аҿы. Абри Џьума дыццакы-ццакуа дааит абра, дааит, ҳааиԥылеит. Ус иҳәеит, Бара, Света, иҳәеит, бара ҳаҷкәынцәа иҟарҵо бдыруама, бара? Сыҩит, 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 аха, иҳәеит, сзырхьымӡеит бара убыс ирласны ицоит. Убри иалан, убриаҟара абас дазгәдуны, убри аҩыза азгәдура, убыс дгәырӷьон убри ауаҩ, абри ҳаҷкәынцәа, иара иҷкәынцәагьы уа иҟан. Иара иҷкәынцәагьы уа иалан, иаргьы дыҩуа дрышьҭан. Аха исҳәарц исҭаху, Џьума аибашьраҿы нас, ани иҷкәынцәа дрышьҭан мацара, иҷкәынцәа дахьыҟаз дыҟан ҳәа акәӡам. Уи иахьыҟаз дыҟаӡамызт, урҭ ахьыҟаз ҟалашьагьы амаӡамызт иара изын, аха уи азы акәӡам. Џьума уи аибашьраан иҟаиҵаз даара ирацәоуп. Избан акәзар, аҩызцәа рацәаны, нас иаҳҳәап, егьырҭ ашәҟәыҩҩцәагьы реиԥш, абри ҳара ҳашәҟәыҩҩцәа, убри аамҭа иаҵанакуа ҳашәҟәыҩҩцәа ирацәаҩны ирыман аҩызцәа, Асовет Еидгыла иахьынӡанаӡааӡоз. Убырҭ зегьы-зегьы рхы иархәаны урҭ ашәҟәқәа рыҩуан, нас урҭ астатиақәа нырҵон, иҟоу аинформациа, ҳара гәаҟрас иҳамаз аибашьраан, ҳара ҳаинформациа рышьҭӡомызт, абри акәын гәаҟрас иҟаз, убри азыҳәан дарбанзаалакгьы, дзусҭзаалакгьы, иҩыза иоума, иуа иоума, игәыла иоума, аӡәы ихы дархәаны, абас акы зылшоз рхы иархәаны, информациак абри Аԥсны иҟоу, аԥсуаа ршьра ишаҿу, абарҭ иҟарҵо, абарҭ шфашистцәоу ҳәа абри аинформациа анагараҿы даара илшаз рацәоуп Џьума. Иара уи адагьы абри даныртҟәаз, убысҟангьы уигьы зыхҟьеи, уигьы убысҟангьы иара иҭахын, иааигәаны абри Мрагыларатәи афронт аҿгьы, аиеи, деихьыс-еиԥысуа, илшоз ахәыҷы убрагь иҟоу иара илала ибар иҭахын, нас иара иҷкәынгьы имҳәаӡакәа дцеит, уи аиҵбы, иԥсаҭа бзиахааит, Дауҭ иоуп уажәы сгәалашәо. Уи дыҷкәынӡан, зынӡа дқәыԥшын, имҳәаӡакәа дцеит. Уигьы ахәрагьы иоуит, ус ами? Уаҟа ахәра акәӡам иоуз, уаҟа уи дызлаԥшыз ирацәаны, аиеи, иашоуп, аконтузиагьы иоуит, егьит, ахәыҷы, аха уи адагьы ахәыҷы сҳәоит, арахь деибашьҩын, уи адагьы иара илалагьы ибар иҭахын. Убри даныртҟәазгьы, убри иалакны, убырҭ рцәажәашьа, убырҭ рдопросқәа роума, егьума, убырҭ зегьы, зегьы, зегьы иара игәаларшәаны, нас ашәҟәы ианысҵоит ҳәа, абри џьара акы иахәап ҳәа, изакәызаалакгьы акалашәа иааӡан аиҳабыратә абиԥара. Убасҟак абри аԥсадгьыл абзиабара, насгьы абри азеиԥштә ус, азныҟәара, ацныҟәара, абри уаха-саха ҳәа акәӡамкәа, уазҵаауазар, ҳара ҳашәҟәыҩҩцәа зегьы, нас Џьумагьы аԥхьагьы дгылаӡам, аха рыгәҭа дгылоуми, рызегьы уамак амал ҳара ҳәа аӡә дашьҭан. Сара сырхаанми зегьы, нас, ианҿарыз, иҵегь ианҿазгьы, иҵегь, нас, рықәра аныҟазгьы, егьи, абарҭ дунеихааны абри амал атәы, мамзар аԥара атәы, акы иалацәажәо, сара заҟа срыцәажәоз, заҟа издыруаз иааигәаны, дунеихаан исгәалашәом, Џьума иакәзаргьы, 5-6 сааҭ ҳаицәажәар ауан, аха амни аӡәы имоу аԥара, ари имам аԥара, ани имоу амал, ари имам, абри ыҟаӡамызт, убриоуп рхәыҷқәагьы аԥсадгьыл ахьчаразы ахьышәҭҳәа изгылаз, зынӡаск иарбанзаалакгьы изакәызаалак гәыҩбарак ҟамҵаӡакәа. Избан акәзар, убас иааӡан, ари амилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿгьы Џьума илагала рацәоуп уи акы. Ҩба, ҳара аҿар реидгыла ҳәа аныҟаҳҵоз, 88 шықәсазы, убри ахьыҟаҳҵаз Аԥсны аҟазара аредакциаҿоуп. Даҽаџьарагьы ус иахьабалакгьы узыҟаҵаӡомызт, уа аредакциақәа Амцабз ыҟан, уа иҟаз Алықьса Гогәуа дыҟан, Алашара ыҟан, абри аԥсуа еиҿкаарақәа иҟаз, аԥсуа усҳәарҭақәа ҳәа иҟаз рҿы, убарҭ рҿы акәын убри зегьы-зегьы ахьҿиоз, убри зегьы, убраҟагьы заҟа дҳацхраауаз, убраҟагьы заҟа, абри џьара-џьара нас уи аиҳабыра даҽак рҳәон, дара даҽак рҳәо, ус имариаӡам, уажә иахьа аиҳабыра ирҳәогьы ҳзыҟаҵом, аха усҟан уигьы уаҿагылар акәын, уигьы агәы ҭахын, аха аҿар акыр рҳәар ауан, ииашамкәа иазныҟәар ауан, нас аҿар иаҳа ҽакала иҟами, убри аҟынтә ахылаԥшрагьы ҟаиҵоит, даԥырхагахаргьы иҭахӡамызт, избан акәзар, ҳгәаанагара даԥырхагахаргьы ҟамлоз, убри азыҳәан иуҳәаша даара ирацәоуп, Инна, избан акәзар, ԥсҭазаара дук дахысит, ииашаҵәҟьаны, даара ԥсуа хаҵак ишиаҭәоу еиԥш, ганкахьала, даҽа ганкахьала аинтеллигент иаша. Иҟалозар, Света илымҳәаз ак сҳәо ҳакәӡам, аха убри амилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿы амни иара иабиԥара, дара иалиааит, уи иалазҳаит амни рышколтә шықәсқәа. 27 рзы иин, рызегьы. Аиеи, нас аибашьра мыжда уи ашьҭахьтәи аԥсҭазаара уадаҩуагьы амни аԥсасира уҳәа иалиааз, нас рыбжьаратә ҵара рышьақәгылара амни аамҭа иаанагеит, хымԥада, иҟалон аамҭа уадаҩ аҿынтәи даҽакала, даҽакала ахьӡым, избан усҟаара уи сыҽзазысҳәари ҳәа ахныҟәгара мацара иаҳа ԥыжәара арҭар, аха мап, ус ихәыцуаз, даҽазныкгьы ҩынтәгьы зегьы шьақәҳарӷәӷәар ҳалшоит, иара ирҿиарагьы ихаҭарагьы иахьынӡаҳдыруаз, даҳгәалашәо сара акырӡа дсеиҳан, аха нас рҿиаҩык иаҳасабала, хымԥада, изныкымкәан ҳаибабахьан аҟнытәи амни 60-тәи ашықәсқәа роума, 70-тәиқәа роума, амилаҭ қәԥараҿы иҟамзи иҳамдыруа, иаҳмаҳахьеи, нас, хыхьлашәа акәымкәаны, ҩнуҵаҟала, гәыкала, ус иахәҭоуп, иагьақәнагоуп, ари ажәлар рҿахәоуп, иҳәатәуп, иазааԥсатәуп, иазықәԥатәуп ҳәа, ииашала иазнеиуаз уаҩын уи аҟнытә иоуп, иара ихшарагьы хымԥада, аӷьараҳәа аԥсадгьыл ахьчара анаҭахха, уи ада ԥсыхәа амаӡамызт, ус иааӡан дара аҟнытәи. Ахра сара ироман «Ахамышҭыхә», уи нас иҟалаҵәҟьаз романуп, аҩышьа уанаԥхьо, ароман еиԥш уаԥхьоит, аха иудыруеит абри иҟалаҵәҟьаз шакәу, уа Алиоша Шьанаа ҳәа дилацәажәоит, убри даниацәажәо, абри асахьаркыратә фильм еиԥш асахьаркыратә роман иҟалаҵәҟьаз далацәажәоит. Сузҵаар сҭахуп, астудентцәа ишԥарыдыркыло иара ирҿиара, иаҳарак ргәы иахәо, ипублицистикоума, иажәабжьқәа роума, ироманоума, мамзаргьы иуаажәларратә усуроума, ус игәы уҭахьоума уара иаҳа, дышԥарныруеи аҿар, иԥхьома, мамзаргьы зынӡа? Иԥхьоит, хымԥада, иахьа ҳазну аамҭазы ашәҟәыԥхьара рацәак имодым шаҳҳәогьы, зегь дара роуп, рҵаратә программа, иуҭахы-иуҭахым уа днаԥхьалоит, уамыԥхьар ауӡом. Ҩба, дара зегьы ргьама еиԥшӡам, ҳәарада, изызҳауа. Аха ауаҩы абзиа ззеилымкаауа дыҟаӡам, изызҳауа. Агьама ангәоуҭалагьы, хымԥада, уа днаԥхьалоит. «Ахамышҭыхә» ҳаибашьра мыжда иазку асахьаркыратә ҩымҭақәа, иниҵыху асахьаркыратә ҩымҭақәа ҳҳәап, раԥхьатәиқәа ируакуп, ишаадыруа еиԥш. Убри аҟнытәи арҵаратә программаҿы ҳаналацәажәо, аиашазы, иахьа изызҳауа дара, нас, аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа ҿыц, ашәышықәса ҿыц азы ииз, иахьа уажәшьҭа иқәыԥшқәоу, 17, 18, 20 шықәса ирҭагылоу ауаа роуп, ари ҭоурыхк аҳасабала, аха уи аангьы асахьаркырала, насгьы зыблала ибаны иара зыхҭысыз ауаҩы. Хаҭала иара зыхҭысыз, изаҳан акәымкәаны, хаҭала иара игәылаланы ицаз, иақәшәаз, ианиаз, аԥхьан Света ишылҳәаз еиԥш, абри ԥшыхәра иҟаз аӡә иаҳасабала ауп инырны ишиҩу иара, ауаҩы уаҟа иалагылаз. Ауаҩы иблаҿ иааиуа документалтә фильмк аҳасабала. Дасу даназхәыцлакгьы, хымԥада иалҵуеит, аиеи, иалҵуа, уи даҽа зҵааразар акәхап, аха ҩба аиҳарак зҿлымҳара зырҭо ҳәа изгәасҭарц сҭахуп иажәабжьқәа. Иниҵыху иажәабжьқәа, иниҵыху ахьӡми, аԥхьангьы рыӡбахә ҳҳәахьеит, иара Бзоу акәзаат, Хьышьаш акәзаат, Акәашамца акәзаат, Акәашамца ари роман дуӡӡак аасҭагьы еидызкыло аидеиа, азҵаара рацәа цәырызго. Амни Шьаабан ддәылҵны ахәхәаҳәа иҩеилар сҭахуп сылҩаҵә ҳәа данахәаԥшуа мацара, ҳарҭ дарбан аԥсуазаалак ҳзеиҳәо рацәазар ҟалап. Аиҳараӡакгьы иахьазыҳәан. Аҿаргьы, хымԥада, амни, абас ианазхәыцлакгьы, азныктәи адкылара акәым. Аҭырқәа иажәаԥҟа ишаҳәо еиԥш, раԥхьа иуӡбо реиуамыз ашьҭахьтәи сара исыҭ ҳәа, амни, иаԥхьаны анаҩстәи ашҟа инархалагьы, хымԥада, алҩаҵә аҩеира ҳара ҳзыҳәаны ихадараӡоу акәӡазар ҟалап уи. Џьума Аҳәба, ииашаҵәҟьаны, ҳара аибашьра иалагаанӡа, Светлана, бара ибзианы ибгәалашәоит, арҿиаратә ҩны ахьӡын, иахьа Аԥсуа институт ахь иҩноу, убра иҩнан ҳаԥсуа интеллигенциа зегьы, ҳредакциақәа, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Иуҳәар ауеит, иаҳараӡак ажәлар, нас аидгыларагь уа иҟан, ажәлар захь инеиуаз ҳашәҟәыҩҩцәа ируаӡәкын Алықьса Гәыгәуеи Џьума Аҳәбеи. Сара шаҟантә избахьааз, аусурахь ҳаннеиуаз, Џьума ауада Аԥсны ҟазара иҽизыҩнамккәа ажәлар ахьеизаз дцәырҵуан, ажәлар уажәы-уажәы иреиҳәон Аԥсны аҭагылазаашьа, ҳажәлар ахьнеихьоу, ҳажәлар, нас ибжьы рылҟьан, иахьагьы слымҳа иҭаҩуеит, сара саӡәыкны абас сгәы иаанагоит ҳәа. Уи ажәа бзиа ибон, сара саӡәыкны ҳәа ишьақәирӷәӷәон. Аӡәыкны даҟан иара. Насгьы иара убра, нас убра ииит аидеиақәа рацәаны убри ахан аҿы. Ажәлар зегьы еидызкылоз хәышҭааран убра. Ибзиаӡаны исгәалашәоит, Борис Виктор-иԥа Адлеиба актәи маӡаныҟәгаҩс дыҟан, абри ахан усгьы аинтеллигенциа рыҭара имариаӡамызт, иара ибзоурала ахан аԥсуа интеллигенциа зегьы риҭан, аредакциақәа зегьы убра иҩнан, аибашьра иалагаанӡа. Насгьы еиҭа иазгәасҭарц исҭаху, убрантәи нас аҷкәынцәа аибашьра иалагеит ҳәа анраҳа, зегьы абџьар ҳҭахуп, абџьар ҳәа аидгылараҿы инеит. Убри зегьы аныԥшуеит иара ироман абра ҳазлацәажәо «Ахымшҭыхә», убра убри аҩыза амоментқәак иҳәоит уи, иамԥхьац рацәа ҩызак ҟалап, хымԥада убри иазхьаԥшыр сҭахуп. Џьума Аҳәба Мрагыларатәи афронт аҿы даннеи, иара иҽизнымкылакәа зынӡа аибашьра аилашырахь дцәырҵит. Убраҟа дырҳәынҷеит, дааныркылеит иара, даарагьы акыр ддыргәаҟит. Џьабо Иоселиани ҳәа усҟан Қырҭтәылантәи, нас Китовани, Иоселиани, Шеварднаӡе, урҭ ахҩык ракәын фигура хадақәас иааз. Иара иштаб аҿы днеиганы, аҭаҳмада ҳәа иарҳәаз. Аҭаҳмада днаганы ирҳәацәара иалагеит. Ирҳәацәара иалагеит убра, убри иуадаҿы дааҩналеит, иҳәеит, ақырҭуа рыр еиуаз аӡәы, са сыштәаз изгәамҭаӡакәа, Иоселиани ихы наиқәикын, иҳәеит, абра Џьума Аҳәба ҳәа ԥсуа шәҟәыҩҩык дааныркылеит, даҳшьру, дҳарбаандаҩу изаҳаури ҳәа. Иоселиани сареи аицәажәара ҳшаҿыз, инапы насықәикын Џьума Аҳәба, ара дтәоуп, акрыз дуҭахызар, иҳәеит. Нас убри аамҭа азыҳәа дтәан, иҳәеит, убра Лорик Маршьаниа. Лорик Маршьаниа иареи сареи еимакқәа рацәаны иҳаман аԥсуара аганахьала, иҳәеит. Аха сара сыштәаз ус агьизымҳәакәа, иҳәеит, Џьума Аҳәба еицырдыруа шәҟәыҩҩуп, иҳәеит, уи Аԥсны мацара акәым, иҩымҭақәа адунеи зегьы иахыҵәахьеит, уажә аиакәым изааур, ииашамкәа ҳаилыркаауеит, Џьаба, абри уара уазхәыц ҳәа аниҳәа, Џьаба ихы насықәикын, ирҳәо убоит, иҳәеит, ауаа, иҳәеит, ус акәзар, ахақәиҭра уаҳҭоит, иҳәеит. Абри аибашьра аналагаҵәҟьаз ҳаилаҩынтуа, нас уамашәа, абас ателехәаԥшрагьы уа зегьы-зегьы ҳааигәаны ҳаҟамыз, егьимыз. Абри сгәалашәоит, Џьума џьара дыҟазар акәхарын, абри дыццакы-ццакуа, дыццакы-ццакуа аредакциахь убра ҳааиҿаҳаит. Абааԥсы, исеиҳәаз бдыруама? Абри иҳәеит, нас аимак-аиҿакқәа рацәаны иҳаман, аиашаз, нас аредакциаҿ, аха иахьеиԥш ани уара утәы са стәы ҳәа акәӡамызт, уи шыҟаз зынӡа даҽакала акәын, арҿиара иадҳәалан, ажурнал аҭыжьра, нас иара акала дахәаԥшуан, арахь ҳара аҿарацәагьы ыҟан, саргьы сакәӡам, иҵегьы сеиҵбацәаз аҿарацәагьы ыҟан, урҭ иаҳа ҽакала иахәаԥшуан, агьиуа, нас убысшәа ишааз, абри аибашьрагьы убасшәа иалагеит. Цәажәарақәакгьы ыҟан, нас еизарақәак анҳамазгьы, егьизгьы, нас ҳгәы иҭаз аартны иахьеибаҳҳәоз егьиуаз, маҷк нас агәынхарақәагьы ыҟан, егьи нас аҳәан, ус иҳәеит, абааԥс, сҳәеит, иҳәеит, аибашьра иалагеит, абри ҳусуцәа зегьы збар сҭахуп, иҳәеит, џьара ргәы дзырхьуа акрасҳәахьазар, иҳәеит, басҳәахьазар, саҭамзар, Џьума узлацәажәо закәи, бааԥс, ҳгәы убыс, убри, ари интеллигенттә цәаҩоуп, избан акәзар, ауаҩы иҟало ҳаздырӡом, абас, абас, абааԥсы, абри закәызаалак нас гәынҷыхьажәак џьара нас аус ицызуа ракәым, амҩан еиԥылогьы акы еибырҳәон. Убри азыҳәан, убри сара ахаан исхашҭӡом, иҵуазеи, 30 шықәса ҵит, абни зегь раԥхьаӡа игәалашәеит, атәыла бгоит, ҩыџьа иҷкәынцәа ыҟоуп, ижәдыруеит, нас, аҭагылазаашьа зеиԥшроу, аха абри аинтеллигентра, аиашара, нас, даҽакала иуҳәозар, аԥсуара. Абри сара зегь аԥсуара ахьӡ сҵоит, избан акәзар, ԥсыуа цәаҩоуп ари зегьы. Убриоуп, абри аԥсыуа цәаҩара рацәаны иҟан, аԥыжәара гон ҳаинтеллигенциа зегьы-зегь рыҩныҵҟа, убриоуп аӡәк иеиԥш аинтеллигенциагьы зеидгыла, рыҷкәынцәагьы еибашьыртә еиԥш аҭагылазаашьа зыҟала, ибналаны алшара ҳамоуп ҳәа, Урыстәылаҟа ма даҽаџьара имышьҭӡакәа, рыҷкәынцәа азаҵәқәа наганы ахы изаҿадыргылаз, избан акәзар, убриоуп ажәларгьы аинтеллигенциа рыгәра зыргоз, убриоуп аинтеллигенциа ажәларгьы ҳаҭыр зрықәырҵоз. Избан акәзар, сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, Џьума Аҳәба иоума, нас Алықьса Гогәуа, уи ҳәашьа амаӡам. Абарҭ еицны, ма хазы-хазы акәзаргьы, џьоук рысны заҟантә ақыҭақәа рахьгьы ҳнеихьааз, аиԥыларақәа ҳамамыз, сара исгәалашәоит изакәытә ҳаҭырқәҵараз иҟаз. Ииҳәаз ажәа ишазхәыцуаз. Уажәы ус иҟаӡам аамҭа, нас уи еидыскыларгьы сҭахӡам, аамҭақәа рҽырыԥсахит. Аха убри агәыцә иамаз, абри агәыцә ҳзырхынҳәыр, убысҟан абни, абри ақалақь ԥсҭазаараҿгьы аԥсуара агәы ҭаҳҵоит. Убри ҟамлакәа, ԥхьаҟа ацара даара, нас, ҳәынҭқаррак аҳасабала ԥхьаҟа ацара цәгьоуп. Нас акызаҵәык, уажәы сажәа рацәахоит, аха исҳәарц исҭахыз, аҵара бзианы иман, агьама бзиа иман. Убри аҟнытә дацәшәаӡомызт. Иара иаасҭа нас ганкаҿы, иаҳҳәап, нас аҟазара ахкаҿы егьи иаҳа акы идыруеит ҳәа, абри са саҵкыс деиӷьхап ҳәа, уи дунеихаан дазхәыцӡомызт. Иара еизигар иҭахын, иагьеизигон, аиаша азыҳәан. Зегь реиҳа, ну, абаҩхатәрагьы змаз, адыррагьы змаз, арахь Москва, нас усҟан Санкт-Петербург, нас усҟан Ленинград, Киев егьи уҳәа иалганы иааз аҿар рҟынтәи убырҭ игәаҭаны драцәажәон, абри акы рдырра ҵаулоуп ҳәа иигәахоз, дымшәаӡакәан ирҳәозгьы дазхәыцуан. Абри аусураҿы иарбанзаалак, сара исҳәеит, са средактор хадоуп ҳәа акәӡамкәа, астатиа иара иҩыр, сара саирԥхьон, Славик Ҷҭанаа ус ицаҳауан, даирԥхьон, зегьы, зегьы, зегьы абас ҳаԥхьаны убас акәын ишаҳаӡбоз. Убри аусушьа, уи даара ибзиан, избан акәзар, ауаҩы иара ихаҭа данымшәо, иара ихаҭа аҵара анимоу, иара ихаҭа агьама анимоу, усҟан ани даҽаӡәы са сеиҳа идыррушь ҳәа дазхәыцӡом, уи еиҳа идыруазар иаҳагьы еиӷьеишьоит. Амни радыԥхьаларатәы иацсҵоит убраҟа, аури аспирантураҿы аҵара анысҵоз, еиҭасҵаауа атема аганахьала Миха Лакрба ирҿиара 30-тәи, 50-тәи ашықәсқәа ҳәа исыман, убри ажурнал аҿы акьыԥхь абеит, убри инапы, нас илаԥш ахигеит иара, ус иҟалеит, акы уасҳәар сҭахуп, узбар сҭахуп ҳәа. Сзааицҳан, снеит аҟазара аредакциаҿы. Ажурнал иара иаԥхьа иқәын, сылаԥш ахызгеит, избеит, хаҭа саԥхьеит, нас фактқәак, нас иԥшааз, иацҵаз егьи заҟак акы ыҟақәан, аҳәашьа уагьы изҳәаз еиԥш, нас игәы иахәозгьы ихарҭәаазар ҳәа исыԥхьаӡогьы ҳәа, абас ҩыза еиҳабык иаҳасабала иҳәеит, ҩба Миха Лакрба иновеллақәа нас аԥсшәахь еиҭеигақәаз ыҟоуп, иара нас аизга аҵыхәтәантәи нас иҭыжьыз, абри сыхьӡала иҳәеит, ҳамҭас уара иумаз, иара ирҿиара ахьҭуҵаауа аҟнытәи ҳәа. Амни изызҳауа ахьӡми, нас акы злан иибоз ицхыраара, уи агәыцқьароуп иҟазҵоз. Хымԥада, иԥсуа жәлар дырхаҭарнакын ари. Сара сымацара акәӡам. Изызҳауа, дырбанызаалак, дзусҭазаалакгьы, ну, дыԥсуоуп, дызҳауеит, анаҩс аԥхьаҟа ҳәа, гәыцқьарала азыҟазаара иацызго ыҟамзар ҟалап адунеи аҿы. Убри инацҵаны, Нато, сузҵаар сҭахуп, иара егьырҭ рышәҟәқәа анҭыҵлак, иҩызцәа роума, деигәырӷьаны зегь раԥхьаӡа ақәҿиҭуан, иара убыс, Светлана ишылҳәаз еиԥш, убыс дазыҟан иара. Уи даара ииашоуп, уажәы ашәҟәыҩҩцәа рыӡбахә аныбҳәа, нас Џьума аҿаргьы дшырзыҟаз. Сара раԥхьаӡатәи сажәабжь ажурнал «Алашара» иананыла, саб ахьӡуп ажәабжь. Иара усҟан еицырдыруаз шәҟәыҩҩы дуун, абни ажәабжь иазкны агазеҭ «Аԥсны» аҿы астатиа ду иҩит. «Амҩа уаннықәлало» ахьӡуп. Убри ашьҭахь нас арекомендациагь сиҭеит ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь. Насгьы иара дшыҟаз убыс ауп, абри шәҟәыҩҩы бзиак, ҩымҭа бзиак импыҵыҵыр, иҩыр, иара изыҳәа ныҳәан. Уи аҽны нтәарак иара изыҳәа ныҳәан, избанзар, аԥсуа литература иаланагалеит сара исзымҳәаз, сара сызхьымӡаз хшыҩҵакык ҳәа. Насгьы ҳара убас ҳазхәыцуаз роуп, Џьума ашәҟәыҩҩреи амилаҭтә проблемақәеи абарҭ зегьы еицнеигон, деицырҿын. Имшынҵақәа рҿгьы акыр иҳәоит, ҳара ажурнал «Алашараҿы» ианаҳҵеит, ашьаҟа рылԥҳацәа ашәҟәы анырҩуаз Москваҟа. Уи ашьҭахь 130-ҩык ашәҟәы анырҩы. Усҟан иареи Никәала Ҳашыги, Алықьса Џьениеи, шәа ишәгәалашәоит, даара акыр рызаарцеит. Ара «Имшынҵаҿгьы» иҳәоит, Никәала Ҳашыги сареи иҳақәыӡбон, иҳәеит, ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿ убри аҩыза амоментқәа ыҟан, иҳақәыӡбон, иҳәеит. Убра дҩагылан Шьалуа Ҵәыџьбеи Шьалуа Басариеи абарҭ ҳархьчеит, иҳәеит. Егьырҭгьы ҳархьчеит, аха абарҭ иалкаан ҳархьчеит, иҳәеит. Убас ҟарымҵазҭгьы ҟаларын, иҳәеит, ҳара абахҭа ҳҭадырԥаларгьы, иҳәеит. Изхысҳәаауа, абарҭ аҩбагьы еицнеигон иара ижәлар рмилаҭ рмаҵурагьы, иахьахәҭоу рҿахәҳәарагьы, ус акәмызҭгьы, ҳҳәап, Қырҭтәыла данҭарк, шәа ишәгәалашәоит ибзианы, еибашьраан аурыс шәҟәыҩҩцәа зегьы ирацәаҩӡаны, «Литературная Россия», «Литературная газета», ажурнал «Дружба народов», иара иҩызцәа иҩымҭақәа иҭазгоз зегьы-зегьы ықәгылт, Қырҭтәылаҟа Шеварднаӡе иахь ашәҟәы рҩит, Москва ирацәаӡаны иаладырҵәеит аԥсуа интеллигент, иреиӷьӡоу аԥсуа шәҟәыҩҩы ддырбаандаҩит ақырҭцәа ҳәа. Ус анакәха, ара иазгәаҭатәу убри ауп, зегь раԥхьа иргылан шәҟәыҩҩык иаҳасабалагьы, хара ихәыцуа политикк иаҳасабалагьы, убра акызаҵәык ацсҵар сҭахуп сара, абри Гьаргь Ӡиӡариа даныԥсы, Борис Виктор-иԥа сыштәаз, иҳәеит, ажурнал «Аҟазараҿы» ашәа аӡә дасҳәеит, ашә шәааи ҳәа аасыртызар, Борис Виктор-иԥа дааҩналт, иҳәеит, усҟан актәи имаӡаныҟәгаҩыс даан. Ҳааицәажәан, егьин, иҳәеит, сзааз удыруа ҳәа иҳәан, сзыӡырҩуеит ҳәа сҳәеит, иҳәеит. Гьаргь Ӡиӡариа дыԥсгәышьеит, иҳәеит, ари ҵарауаҩ дуӡӡан, иҳәеит. Шәара аинтеллигенциа, иҳәеит, шәгәы иҭои абри иҭыԥ аҿы, макьана 40 мшы нҵаанӡа уи шәзымӡбозар акәхап, аха иҭыԥ аҿы инажәгарц шәгәы иҭада, шәышԥахәаԥшуеи, иаҳҳәап, Виачеслав Григори-иԥа Арӡынба дааҳгар абрахь иҳәан, зынӡа ибзиоуп ҳәа сҳәеит, иҳәеит. Уи ҳара ҳалацәажәахьеит Боча Аџьынџьали, Роман Ҷанбеи сареи ҳалацәажәахьеит. Убри аҩыза алшара ҟалозар, хымԥада уи иеиԥш, уи ицназго аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа сҳәеит. Иуҳәаз саҳаит сара, уара уҟынтәи абри сазыԥшын ҳәа иҳәан, иҳәеит, ашә ныдҵан дцеит, иҳәеит. Изхысҳәаауа, аброуп иахьеиҿартәу ашәҟәыҩҩы иҟазарагьы, имилаҭтә хәыцрагьы, ахараԥшрагьы. Ахра, иара ахьӡ-аԥша ианашьан, уи аԥхьагьы Дырмит Гәлиа ипремиа ианашьан, уара ирҿиара аҿар ирызнугоит, зегьы ираҳауа сузҵаар сҭахуп иахьа. Иаҳҳәап, Џьума уиԥхьар уҭаххар, иарбан узыԥхьо? Раԥхьа иргыланы Бзоула далагозар акәхап, мамзаргьы Акәашымҵа. Иашаны. Мамзаргьы уи сара сгьамаҿынтә иоума сыздырам, аха ишакәхалакгьы абни Акәашымҵа ԥхьангьы исҳәеит, дара иарбанзаалакгьы иҩымҭақәа, иажәабжьқәа, иаҳдыруеит алитератураҿынтә ԥхьангьы исҳәаз маҷк иацсҵар еиҭаҳәахаргьы. Абри Гогәуагьы ус, егьи дара ҳҟазацәа зегьы, аха иҟами ажәабжь ажанр аҿы, ани ароман дуӡӡақәа атрилогиала иҳәахо аасҭа ажәабжь ианако, инышьҭнахуа. Убас иҟоу ҩымҭақәа абарҭ зегьы ирыбзоу ахаҭа хьышьаш зынӡа имаҷуп, ааи. Мамзаргьы иара Ҭуӷан акәзаргьы, аха зегь дроуп иаҳәо, аҵакы цәгьала ирацәоуп, амни, уамгар ауӡом, ацәажәара аналагоз Толик ишазгәеиҭаз еиԥш, амни, уқәланы уздәықәлаз ныжьшьа амаӡам, аҵыхәанӡа унеироуп иара, уагароуп уахь. Шәара шәақәшаҳаҭума? Сара иацысҵарц исҭахыз уи ауп, ҳәарада, саргьы убас сгәы иаанагоит, сакәзаргьы, нас абри Акәашымца еснагь исгәалашәоит, нас Бзоу, ҳәарада, Бзоу иара англыз бызшәалагьы иҭыжьын, егьырҭ абызшәақәа ирацәангьы иҭыжьын, Бзоу даара Аԥсны анҭыҵгьы иазгәарҭахьоу, алаҵәара змоу ҩымҭоуп. Аха сара исырдырыр сҭахын, иаҳҳәап, идраматә ҩымҭақәагьы. Избан акәзар, шәара шәазхәыц, нас, 37-тәи ашықәсқәа ирызкны усҟантәи аамҭазы ҳәа даара имаҷҩын. Аӡәык-ҩыџьак ракәын. Убри асцена ахь аиагара, убри 37-тәи ашықәсқәа ирызкыз, уи иахылҿиааз адрама, атрагедиа, абарҭ зегьы абри акәын атемас иамаз иара, убри иара усҟан 60-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазоуп иара аныҟаз, убри ақәыргылара ианықәдыргыла ашьҭахь, аԥхьатәи апремиерагьы акәӡамкәан, абри апоказ ҳәа акы ами, нас аԥхьа ианырдырба, агенералтә унаҿ ауаа азганы егьин, усҟан ауаажәларратә совет ыҟан, егьин, еиҳа нас ирыдыркылон усшәа иаан. Ианырдырба ашьҭахьы ацәгьа рҳәеит џьоукы, ацәгьа рҳәеит, убри нас Қарҭынтәи убри аҩыза анароуит, ишәмышьҭын ари аҩыза ҳәа, ишәмышьҭын ҳәа. Убри мыш уахыки ҽнаки рыла афишақәа зегьы ықәыргеит. Нас еиҭа иашьҭалеит, уи Нелигьы дазықәԥеит, Ражьден-иԥҳа. Уи Џьума исзеиҭеиҳәон, сара нас уи хаҭала сара сахьааным, саргьы шьҭа акрыжәаа срықәлоуп, аха уиҵәҟьа сахьааным, аха зегь дара роуп, убри ишыҟаз атәы, убриаҟара иахылҿиааз ацәажәара. Шәара шәазхәыц, Хрущев дықәгыланы, Сталин икульт личностьгьы иҳәахьан, убри арҽеира ҳәагьы аладыргахьан, аха аиҳа ҳҿгьы иҟан, аха зегь дара роуп, ақырҭқәа иахьынӡарылшоз, абри анырра ахьрымаз, иахьрылшоз, зегьы-зегьы убри ԥырҵәон, убри цәырыргар, иӡырыргар рҭахӡамызт. Убриоуп уи ашьҭахьгьы Сталин иҟаиҵаз аиашамрақәа зегьы-зегьы рыԥрыҟәҟәаара рҳәан, арахь акагьы ҟарымҵаӡеит, ишыҟаз инрыжьит. Убри азыҳәаноуп иара ақырҭцәа, афильмгьы дадҳәалан, афильм иҭырхыз афильм аҟан, уи афильм Алықьса Гогәуа аиҭарҿиара ахьӡын. Аиҭарҿиара ахьӡын, Алиоша, Алықьса Аргәын, Алықьса Аргәыни иареи иҭырхуан Миша Мархолиа, Михаил Мархолиа, Михаил Мархолиа рыцҳа зыӡбахә уиаҟара иҳәамкәа, арахь ирацәаны, аџьабаа рацәаны избахьаз, зылша рацәоу рҿиаҩуп. Аха уигьы нас ҳахьӡозар акәхап, Анцәа ҳара ҳахьымӡаргьы ҳашьҭахь инеиуа, избан акәзар, урҭ арҿиаҩцәа ирылшаз даара имаҷуп. Џьара хырхарҭак аҿы акәымкәа, абри Џьумагьы убас дыҟан. Абри иҟоуп, иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩра мацара иаҿу. Иҟоуп иарбан ганзаалакгьы зҽызшәо ауаҩы. Убыс иҟаз уаҩын иара Џьума, иара иԥсҭазаараҿгьы ус дыҟан. Иарбан ганзаалакгьы, иара нас, сара саӡәыкны, иашан иагьихыччоит, сара, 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 уи иара ихы бзиа ибон ҳәа акәӡам, аха зехьынџьара иара, зехьынџьара ихы, зехьынџьара иусын, зегьы иара иусны иԥхьаӡон, избан акәзар, усҟан ииашаҵәҟьаны, абри ажәа сҳәар сҭахуп, ҳара ҳаԥсҭазаара убасшәа иҟалеит, ашәҟәыҩҩы дышәҟәыҩҩы мацараны, аԥсуа шәҟәыҩҩы дышәҟәыҩҩы мацараны дзыҟалаӡом. Аԥсуа ҟазагьы, аԥсуа актиоргьы, дзусҭзаалакгьы дҟазан мацара дзыҟалаӡом. Уи зегь раԥхьаӡа иргыланы абри аграждантә позициа имазароуп, убриоуп, уаҳа ԥсыхәа ҳаман. Еснагь дықәԥаҩызароуп. Иҭаацәараҿы нас иԥшәмаԥҳәыс, иара дуаҩы ԥшӡан дахьаацәырҵуаз егьиуаз, иԥшәмаԥҳәысгьы ицназго лоуп, Сангәлиаԥҳа, ихәыҷқәа иара ҩажәак рыла иаҳзеиҭабҳәар. Сара даара ибзианы издыруан рҭаацәара. Нас, ишԥашәасҳәари, рыҩны снеиуан, сааиуан, зегь рыла нас ҳаиҩызцәан, ҳаиҩызцәан. Убри азын исҳәар сылшоит, аҭаацәараҿы дуаҩы ҟәымшәышәын. Иԥҳәыс нас, иԥшәмаԥҳәысгьы, иԥшәмаԥҳәыс алафгьы лыланы, абри уаннеилак рҭаацәараҿы убра уааӡазшәа убас иаразнак урыдыркылон, уи азыҳәан. Ахәыҷқәа, ҩыџьа аҷкәынцәа хазынақәа рааӡеит, нас, аҩыџьагьы уажәы ҳараанӡагьы ҳҳәахьан, убас еиԥш иааӡан, иаразнакала аибашьра ахы иаҿагылеит, аҷкәын уи ашьҭахь нас дҭахеит, аиҵбы Дауҭ, убри Дауҭ иԥсрагьы даара абас, ишԥашәасҳәари, хаҵарыла даԥылеит. Абас даԥылеит иара убригьы. Убри, нас, даара ааха дуун, уи ашьҭахь иара дагьычмазаҩхеит, егьит, аха зегь дара роуп, абарҭ аҩыџьагьы, Лиудагьы, убасҟак дара иӷәӷәан ҩныҵҟала рҩыџьагьы. Аҭаацәара убас еиқәшәан, убри аҩыза рыҩныҵҟа абзиабара аҟан, аилибакаара аҟан, ишԥабасҳәари, аҭаацәа хазы наԥиҵеит, аҭаацәа бзиа иман. Уи нас ларгьы илыбзоуроу даара ирацәоуп, иара имацара иакәӡам, аҭаацәараҿы нас ахаҵа мацара иакәӡам, аԥҳәыс аԥхьагьы еиҳагьы еиҳауп лроль, аха аҩыџьагьы абас рҳәоу еиқәшәо мацара, иара иԥсра аҽнынӡа инаргеит убри ирымаз аҳаҭыр еиқәҵарагьы, абзиабарагьы, аилибакаарагьы. Уи даара акраҵанакуан. Уажәы исгәалашәеит, хҭыск, ҳәарада, ус имарианы хаҵарыла бҳәеит, аха избанзар, аинсульт ихьит, нас акыраамҭа дычмазаҩны, ауаа рҿы дцәырҵны дымцәажәогьы ус ишааз, Анатоли Аџьынџьал ииубилеи аҿы днеит иара. Исгәалашәоит, нас, ауаҩы ԥшӡа, ацәажәара бзиа избоз, ақәгылара бзиа избоз, дымцәажәаӡеит, ус ашьшьыҳәа дыҟан. Сара убысҟан амикрофон кны снеин, абри даасмырцәажәар зуамызт, избанзар, иара знык дцәажәар, нас дшалҵуаз здыруан. Убри аамҭа азыҳәан абри Ԥсаҭа шкәакәа Борис Гәыргәлиеи Руслан Қапби исывагьежьуан, убыс ирҭахын амни дцәажәар, акы иҳәар, иаргьы акыраамҭа далагеит, даҟәыҵит, аха нас дцәажәеит, исгәалашәоит. Уи нахыс, нас, Џьума, иаҳбац Џьума иакәын, иажәа ԥшӡан, иажәа ҳәа шыхазыноу шәдыруеит, иаргьы нас дуаҩы ԥшӡан, иҭаацәагьы, ҳәарада, Анатоли, уаргьы иҭаацәа бзианы иудыруеит, убри зегьы еицнеигеит, убри зегьы даҵагылеит. Саҭамыз, акы заҵәык, сыриашар зысҭахыз здыруама, Џьума Аҳәба аинсульт иҷкәын даныԥсы ашьҭахь акәӡам инихьыз. Џьума Аҳәба абри дырмыпҟози, дытҟәаны даныҟаз, убысҟан убри ауп изыхҟьаз. Ихы ӷәӷәаны иасит. Убри иахылҿиааз рацәоуп даара. Уи нас акыраамҭагьы, уи ашьҭахьгьы Москвагьы дырхәышәтәуан, егьиуан, аха нас убри ауп изыхҟьаз иара ичымазара. Иара дшычмазаҩыз ауп Дауҭ ас еиԥш шихьыз, дышрыцҳахаз. Убри азын уи нас хәыҷык, нас ҳәарада, нас уи ашьҭахь иара деиӷьхозма, иаҳа деицәахеит, аха зегь дара роуп аԥхьа уи зыхҟьаҵәҟьаз, амни дытҟәаны дахьыҟаз ақырҭцәа ихы иахьасыз азоуп. Нас иара иҳәан еиԥш, убри ашьҭахьгьы даӡәыкны еиҭах ажәлар дрылагылеит, ирҿиарагьы иациҵеит. Џьума Аҳәба изуҳәаша рацәоуп, ҳәарада, изукыша рацәоуп. Иара убас дласын абри аиҿцәажәараҿы, исгәалашәоит, зны апатреҭк ҭыхра ҳшаҿыз, ишәҭкны дааин дааҳавагылан, абас даара дхаануп. Џьума, иашаҵәҟьаны, нас ирҿиареи ихаҭареи ҳаналацәажәо, аибашьра, ҳаибашьра дуӡӡа зхызгаз, уажә ҳашәҟәыҩҩцәа рыҷкәынцәа ирцәалаӡыз Шьалуа Инал-иԥа, Борис Гәыргәлиа, Витали Амаршьан, Алықьса Аргәын, Џьума Аҳәба, арҭ ргәырҩа аҩны идәылганы ауаа идыдмырбаӡеит абарҭ ахацәа. Урҭ аҩны иргәырҩон иаҭахызар, аҩны ирхьаан, аха адәахьы аредакциақәа рҿы ианааилак, ҳашәҟәыҩҩцәа ианрықәшәоз ҳаиԥыларақәа рҿы урҭ зегьы рҵәахуан, ахаҵа игәырҩа аҵәахышьа дақәшәозароуп ҳәа. Насгьы иара шәҟәыҩҩык иаҳасабала еиҳарак абра иажәабжьқәа рзыбҵааит, иажәабжьқәа нас хыԥшаала иаҳҳәап, иаҳа изааигәоу, иахьынтәаауа иаҳҳәап, Џьек Лондон иҿынтәи, Хемингуеи иҟынтәи, абри зны-зынла Иури Бондарев ҳәа шәҟәыҩҩы дук дыҟоуп, абри ничуть ли Лев Толстой ҳәа изырҳәеит. Ничуть ли Хемингуей, ничуть ли Џьек Лондон. Избанзар, уи анырра инаҭон, ҳәарада, уи бзиа ибаны дрыԥхьон. Анырра инаҭон, бзиа ибаны дрыԥхьон, насгьы аҵара бзиагьы иман, иуасхыргьы ӷәӷәан. Москва алитературатә институт ибзиаӡаны далгеит, уи иҳәатәуп. Ара Аҟәа данааи раԥхьа агазеҭ «Республика Абхазиаҿы» аусура далагеит, нас атеатр аҿы, нас ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿ, ажурнал «Аҟазара»ҿы днеиаанӡа. Абарҭ зегьы-зегьы дырхыст ари, университет дук еиԥш, ҵара дук еиԥш, абарҭ зегьы ԥсҭазааратә ԥышәа иманы, абас ауп аҩымҭа дуқәа шаԥиҵаз. Сан ҳан иаҳҳәозаргьы, иара амни иԥсҭазаара ажәлар дызлырхаҭарнакыз, амни ҿырԥшӡагас мамзаргьы ус, сышәҟәҩуп, сырҿиаҩуп мацарала акәымкәаны, гәаҭала ҩнуҵаҟала ажәлар дырхаҭарнакны дызлаҟаз ауп абарҭ ипрозатә ҩымҭақәа иара ирҿиараҿгьы шьаҭас гәыцәс ирымоу. Уи шакәу иарбан жәабжьзаалак, иарбан рҿиамҭазаалак иаҳнарбоит. Гәлиа абри «Соуп сара» аҿы «Са саԥсуоуп» имҳәеи, убри акәашамца асимволра зуа «Са саԥсуоуп» ыҟан иара ихаҭараҿы, игәыцәаҿы. Убри ауп абри зегьы аӡгәарагьы, аилкаарагьы, анагарагьы зегьы еицызбоз. Ус аҟалара ахәҭан, дырхаҭарнакҵәҟьан ҳажәлар. Ииашаҵәҟьаны, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, аҿырԥшӡара, аҽраԥшӡара акәӡамызт, мап. Иашала ус иаԥуп, иақәнагоуп, иагьыҟаҵатәуп убас ҳәа адунеи ианыз рҿиаҩын ари, зыԥсаҭа бзиахаша. «Са саԥсуоуп» аҵакы хаҭала еилкааны иацныҟәоз, иагьныҟәызгоз уаҩын. Иԥсаҭа лашахааит, ииашаны, нас, иахьатәи аамҭазы, иахьагьы ушьҭа акыр шықәса, шықәсқәак ҵуеит, аха иахьагьы сара дыҟам ҳәаҵәҟьа абас сгәаҿы макьана имааиц уи аҩыза аилкаара. Исҳәарц исҭахыз, Џьума Аҳәба иҩызцәа, иара иқәлацәа, убысҟан ирылшаз, ашәҟәыҩҩцәа ирылшаз даара ирацәоуп. Ашәҟәыҩҩра мацарагьы акәымкәа, ражәабжьқәеи рповестқәеи рроманқәеи мацара акәымкәа, рыԥсҭазаара, рыхныҟәгашьа, руаҩышьа, абри раԥсуара, ажәлари дареи реизааигәара. Нас ажәлар ирхылҵит, ажәлар абри ақыҭа иахылҵит, ақыҭа аҿы ирымаз абри аламыс агьи зегьы, убри зегьы еиқәырханы, убри зегьы ақалақь ахь ииаганы, ақалақь аҿгьы убри аҩыза еиԥш, ирҳәозар, оазиск ҟаҵаны, абри аинтеллигенциа ԥсыуала, аинтеллигенциа ҳәарада иҟалоит, аха убри аинтеллигенциа милаҭтә интеллигенциазароуп. Убриоуп ҳара, избан акәзар, иарбанзаалак аинтеллигенциа, адунеитә интеллигенциа, ҳәарада иҟалоит, ҳара ҳАԥсны акәым, џьара зынӡа тәым итышак иҟоугьы убрагь инеиуеит, иаҳҳәап, ацивилизациа, аха ҳара зҿлымҳарас иҳамоу аинтеллигенциа милаҭтә интеллигенцианы иҟалар ауми, ҳабызшәа беианы, ҳабызшәа ҳараҵәҟьа ҳҿы маҷк ишаӷархахьоу убартә иҟоуп абызшәа, ҳашьҭахьҟа инеиуа, ҳашьҭахь илеиуа урҭ еиҳагьы ирцәыуадаҩхоит. Убри аҟнытә арҭ ҿырԥштәқәоуп. Џьума Аҳәба иеиԥш иҟоу, уи ишьҭа ӷәӷәаны инижьит аԥсуа литератураҿы мацара акәымкәа, аԥсуа культураҿы, аԥсуа ԥсҭазаараҿы инеидкыланы. Аиеи. Урҭ рабиԥара атәы баналацәажәо, Анатоли маҷк дҟаԥшьхоит, уажәы-уажәы убри аҟынтә иркьаҿны шәи-ҩба ажәа ҳауҳәар. Ииашаҵәҟьаны, Џьума Аҳәба иҩызцәеи иареи, нас, Алықьса Гәыгәуа, Терент Ҷаниа, Џьума, ҳара аиԥыларақәа анҳамаз есымша, нас, раԥхьа Алықьса даашьҭысхуан, нас Терент даҳзыԥшын, уи дгылан Џьума. Абарҭ ахҩык, ииашаҵәҟьаны, Алықьса аӷьараҳәа дыҟоуп, анцәа дҳагумырхан, аха ҳҩызцәа гәакьақәа, ҳҩызцәа бзиақәа, иҟарҵаз, ируз, арҭ рымацара ракәым иҟарҵаз, ҳашәҟәыҩҩцәа иҟарҵаз, ируз рацәоуп. Зны-зынла схәыцуеит, иаԥсуоу, аԥсшәа ззымдыруа, ҳаԥсуа литература иагәыламԥшыц, иамыԥхьац, ииашаҵәҟьаны ирыцҳақәоуп абарҭ ауаа. Урҭ иагьа аҵара рҵаргьы, иагьа адунеи аҿы рыхьӡ рҳәаргьы зегь акоуп, ак рыгуп, абни ирыгу есымша ирԥырхагоуп. Убри азыҳәа ирыгу ҳәа сгәы иаанаго, суқәшаҳаҭуп даара. Ҳара абарҭ ашәҟәыҩҩцәа иҳарҭаз рацәоуп, ашкол аҿы аума, ашкол ҳаналгома, ҳхәыцрақәа роума, ҳрааӡон, ҳәарада, ҳаԥсуааны, дара ишырбоз, дара ишраҳауаз абри ашьхақәа рылԥха имҳәеи, ауаҩы баша ашьха рылԥха узҳәаӡом, анцәа илыԥха уҳәоит, ҳара зегьы иреиҳау ҳашьхақәа рылыԥха, абри дара ишхәыцуаз убысҟан Светлана илҳәан еиԥш, еицнаргоз зегьы, ҳаидеиақәа, ҳаԥсуара, ҳԥеиԥш, ҳразҟы, убырҭ зегьы рахь ҳхьадырԥшуан, сааҭла, мышла убырҭ ҳрызхәыцыртә еиԥш, убыс еиԥш аҩымҭақәа ҳадыргалон, ҳрааӡон ажәакала, убри азыҳәан сара даара сырзыразуп, иҭабуп шәаргьы, иахьа, нас, ииашаны иуҳәеит, урҭ убриоуп иахьа, нас, иҳацәрыгхо ашәҟәыҩҩцәа. Сгәы иахәеит иахьа шәахьааиз.